22. Nĩna wĩkwatyo kana vonthe vala watindĩla watinda nesa, na yavika ĩsaa ya kũnengelelya vilingi wa maũvoo. Nĩtawa Veronica Syombua Sharon Ndinda aitũalyũla maũvoo maitũ kwa nzĩa ya meko. Na ĩndĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ tũkũmbanĩsye maũvoo makonetye Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta kũneenany'a na ene nthĩ na kwasya ngalama ya mĩkalĩle ĩkavikĩĩe na kũtheea na ngewa sya kĩ-ũteti. Ĩndĩ eka twambe ũkwata ala tũmanengete ũito ũtukũnĩ wa ũmũnthĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta kũtangaasa kũtheew'a kwa ngalama ya mĩkalĩle. Ruto kwasya osa ũtongoi ta ũtakatia Akamba mbevonĩ. Kũngĩ nakw'o Raila ayathana kwaĩlya maũndũ ma ũĩmi kĩsomo kauntinĩ ya Turkana. Martha Karua na Rigathi Gachagua kũete mĩvango ĩla menayo kwa mwene nthĩ wa Kenya. Matiang'i kũkany'a andũ ala mena mesilya ma kũtolongany'a ũsakũani. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya no tũkwatĩanĩe Facebook ta Mũtongoi TV, YouTube nĩ Mũtongoi TV stroke FM Official. Ũtũmani mũkuvĩ no ũtũmĩe kwa namba ya 23915. Nĩna wĩkwatyo nĩtũkũtambania ĩmwe nginya mũthya wa maũvoo maitũ twĩ mwamba. Twĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta aineena na ene nthĩ nĩwaneenea maũndũ ma ngalama ya mĩkalĩle kwĩtha yĩ ĩũlũ ĩvindanĩ yĩĩ twelekelete ũsakũaninĩ, aiseng'a nĩ kĩko kya kwambata kwa mathooa ma syĩndũ na ĩvinda ya ũteti. Mũsumbĩ nĩwathingĩlĩĩla thooa wa mũtu ta waĩle kwĩthĩwa wĩ silingi 100 kwa kĩlo 2, na ĩndĩ ngewa ĩsu nĩngwĩtha ndiũnengelelya kwa wĩthĩanu o tũendeete. Kũngĩ nakw'o, mũtongoi wa ngwatanĩo ya Kenya Kwanza na ĩngĩ mũnini wa Mũsumbĩ William Ruto nĩwenda athũkũmi ma silikalĩ kwĩvetanga maũndũnĩ ma siasa, ala waweta amwe ta malasimĩthĩkĩtw'e kũlika. Ruto aineena na ene nthĩ ma kaunti ya Makueni kavinda kala watwaĩsya ndambũka ya kwĩkũnĩa maleve, nĩwaweta kana nĩ ũtee na mĩao athũkũmi ma silikalĩ kweekea ngalĩko ĩmwe ya siasa, na no kavinda kau vala Ruto wasyokeleela maũndũ ma Kalonzo kũvatwa mwanya wa mũnini wa mũsumbĩ ngwatanĩonĩ ya Azimio Oka, aiweta oosa ũteleva wa silikalĩ ta ũkanenga mwanya wa ũtongoi. Joseph Kĩtheka nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Nĩ ĩtina wa kũtwaĩsya kampeini syake mũthenyanĩ wa wakelĩ kauntinĩ sya Kitui na Masakũ, vala mũnini wa mũsumbĩ William Ruto watongoesye kĩkosi kyake kya Kenya Kwanza kwĩkũnĩa maleve kauntinĩ ya Makueni. Mbaitũ mwĩ aseo. Vaa aikũnĩa nzũma nthĩ ndambũka yake ya kũta sera ĩlembetanĩ ya Ũkamba kwa kũmevasya ene nthĩ ma ilio mbunge sya Kĩlome, Kibwezi kya umĩlonĩ wa sua vamwe na kĩla kya ũthũĩlonĩ wa sua. Vala ineenea sokonĩ wa Makĩndũ, Ruto atũla mũtĩ silikalĩ kwa kĩla waweta ta yĩendee na kũsukumĩa makivũ, anini moo na athũkũmi angĩ ma silikalĩ kũkwata mbau mũlengo wa kĩteti wa Azimio Oka. Wameona dalili kwamba wanaenda nyumbani, wameanza kushurutisha machifu wetu, ma-DO wetu. Eti chief anayetoka kwa mkutano na analazimishwa kumpigia kampeni ni Azimio. Hiyo ni upuzi, si upuzi? Mimi nataka niwaambie watu wa Azimio, kama mumeishiwa na akili ama mpango, wacheni maofisa wa serikali wafanye kazi ya serikali. Chiefs na assistant chiefs na county commissioners sio wafanyikazi wa Azimio, ni wafanyikazi wa watu wa Kenya. Ruto aiweta athũkũmi ma silikalĩ ta mataĩle kũtelemw'a, vala wamwenda Raila Odinga kũmantha kula kwa nzĩa ingĩ kĩvathũkany'o. Our members of the provincial administration, nobody should blackmail you. Nobody should intimidate you. Nobody should force you to run errands for any political party. You are servants of the people of Kenya. You are protected by the constitution. You are protected by the law to serve all Kenyans equally. Azimio must look for their own errand boys and errand girls to run their own agenda. They cannot misuse public servants to be errand boys and errand girls for their failed project. called kitendawili. Kavindanĩ o kau, mũkitĩi ũũ wa president ungu wa kyama kya UDA aitũla mũtĩ Raila Odinga kwa kũendeea kwambata kwa ngalama ya mĩkalĩle vaa Kenya. Aiweta nĩ kuma Odinga alika silikalĩnĩ kwĩsĩla ngethi yake na Uhuru ya handshake, vala mathooa ma syĩndũ methĩĩtwe mayambata na kũendeea kũvinyĩĩa ene nthĩ ma nthĩ ya Kenya. Raila wa 2017 na Raila wa 2013 nĩ tofauti na Raila wa 2022. Ũkwĩtĩkĩla thooa wa syĩndũ wambate, ti ũla teesĩ kuma tene. Nĩw'o ĩndĩ kana ti w'o? Ndaĩlete lelũnĩ. Uhuru Kenyatta enda kũendeea kũsumbĩka Kenya na mathĩna aa mevo aitũmĩa nzĩa ya ĩtina. Nĩwe chairman. Mathi ũmbano wa Azimio, Raila ekalaa ũtee, ayenda ũneena kokĩlya kw'oko asya, Kenya ĩthi ĩibadilika na andũ asu. Ruto o ĩngĩ ĩsyokeleela maũndũ ma ndongoi ya kyama kya Wiper, Stephen Kalonzo Musyoka kũema kũnewa mwanya wa mũnini wa mũsumbĩ ngwatanĩonĩ ya Azimio OKA, vala waweta oosa ũteleva wa nthĩ ya Kenya matukũ 9 ma mwei wa 8 mwakanĩ ũũ, ta ũkanenga Kalonzo mwanya ũmwe wa ũtongoi. Sasa Kalonzo amewekwa fitina, anakuja anasema mambo mabaya kunihusu. Lakini ni fitina ya hii mtu ya kitendawili. Tafadhali munisaidie tufukuze hii kitendawili. Ndio tuokoe Kalonzo asiteswe tena na hii mtu. Na hii serikali tunaunda, hii serikali tutaunda, tutaweka Kalonzo ndani yake. Tutamweka, nitamleta. Ameteseka ya kutosha. Wacha akuje akae na mimi kwa hii serikali, ama mnasemaje? Ama mnasemaje? Si akuje afanye na mimi? Mbee ya Mũkamba tĩkalĩte nza ya silikalĩ myaka mingĩ, na no nũkũsinda no kwendeka Kenya. Nĩmũkũlya kwa ndaĩa tũmũkũnĩe kula, nĩ kana mũindũma, ndĩ na Kalonzo tũkamũkamũe maendeeo, Ũkamba ũthi na mbee. Amina maisha make athi, atiĩe Mũkamba. Raila si yule yule alisumbua Moi, akasumbua Mwai Kibaki, akaitisha choo na nusu mkate, aliwacha Kalonzo Musyoka mataa, akaenda kuitisha nusu mkate kwa Uhuru Kenyatta. Akikula nusu mkate alikumbuka Mkamba? Si mlisahaulika? Kwani nyinyi ni pumbavu namna gani mvotange Raila kila siku? Ĩlembeta yĩĩ yĩmwe katĩ wa ila kyama kya Jubilee kyakwatie kula nini vyũ nthĩnĩ wa ũsakũani mũvĩtu wa 2017 kwa kũkwata kula 100,171. Mũnini wa Mũsumbĩ William Ruto ethĩĩtwe metho kũĩkĩĩthya kana nĩwakwata kula mbingangĩ ĩlembetanĩ kwa kũtwaĩsya ndambũka sya ĩvinda kũthi ĩla ĩngĩ ĩlembetanĩ yĩĩ na ĩla yĩthĩĩtwe yĩ ngome ya Raila Odinga. Ataalamu ma kĩũteti maiweta kana enda kĩlungu kya 30 ĩũlũ wa ĩana kya kula milioni 1.7 sya Ũkamba nĩ kana kũkwata ũsindi. Ken Mũlinge, Mũtongoi TV, Makĩndũ, Makueni. Kũngĩ nakw'o, ndongoi ya ngwatanĩo ya Azimio One Kenya, Raila Odinga, nĩwatambũka kauntinĩ ya Turkana kwĩkũnĩa maleve, vala we watha ekali ma kaunti ĩsu kũthĩnĩkĩa maũndũ ma nĩma, kĩsomo, katĩ wa angĩ maingĩ. Nakw'o mũnini wa mũkiti wa kĩvĩla kĩu kya ũsumbĩ, Martha Karua, aitongosya ũmbano wa mwaitũ kauntinĩ ya Kirinyaga nzikaĩonĩ sya kũkũnĩa mũlengo woo maleve. Karua aĩ waweta kwĩthĩwa e mũnini wa Raila ta wonany'o mũseo wa ngwatanĩo yoo nĩ kũtambũa aa mwaitũ. Agnes Mulewa nĩwatũmbanĩsya ngewa ĩĩ. Kakuma nikisema Azimio ni jibu, inawezekana. Azimio! Mĩthenya ĩtialĩte 19 yu ngwatanĩo ya Azimio la Umoja, ungu wa mũtongoi wayo Raila Odinga, nĩyatwaĩsye ndambũka kauntinĩ ya Turkana, no kenda kwendeea kũthoosya manifesto yoo kwĩ ekali ma kaunti ĩsu. Raila e mũamba na Mukisa Kitui, Francis Atwoli, Junet Mohamed, na atongoi angĩ kĩvathũkany'o ala mekwĩtye ivĩla ungu wa mwavulĩ wa Azimio. Mimi nataka kuambia Ruto na watu yake, yule mtu ambaye anaenda kushinda nyinyi, yule mtu ambaye anaenda kunyorosha nyinyi ni Raila Amolo Odinga, sio Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta anaenda nyumbani tarehe 9. Atafanya handing over hapo Kasarani kwa baba. Wacha mambo ya kulete mambo ya Uhuru kila saa. Oh, wachia mimi Raila, sijui. Ekali aa ma kaunti ya Turkana kwĩsĩla ndongoi syoo nĩmooneka kũkaĩa maũndũ ma mũuo na ala methĩĩtwe mena mũaanĩko kwa ĩvinda yĩasa. Na yu makũlya ndongoi ĩno ya Azimio Raila, silikalĩ yake yasumbĩka ĩkamba kũthĩnĩkĩa maũndũ ma mũuo, nũndũ yu andũ aingĩ nĩmaĩtye endwa moo, na mũno syana nini kũtiwa ite na asyai, vamwe na malĩ, na mayĩsĩ mbee na ĩtina nũndũ kũkosa mũuo kwoo kũtw'ĩkĩte kĩtau. Watu wa hapa Turkana East, jambo kubwa ambayo ni janga ni kwamba kuna insecurity Watu wetu wanakufa kila wakati. Hata jana watu waliuliwa, juzi watu waliuliwa. Sisi tunataka ukichukua serikali, tafadhali jaribu leta amani katika mipaka yetu na majirani, marafiki zetu kutoka Kenya. Nayo ndongoi ĩno ya Azimio Raila nĩwamaĩkĩĩthisye kana yo ta ngwatanĩo ya Azimio nĩyĩkalĩte nthĩ na ĩkathũima ũndũ ngalama ya mĩkalĩle ĩthĩĩtwe ĩmavinyĩĩa ene nthĩ na makasya ndongoi sya ũmathĩnĩkĩa. Ĩndĩ yu nĩ ĩvinda yoo kũmovosya ta kwamba kũthĩnĩkĩa maũndũ atatũ mbee mevo maũndũ ma mũuo, nzaa na mũnyao, na ĩngĩ kũmanza ũndũ nĩma na ũĩthya wa indo ũkethwa wa ũtethyo kwoo. Haimaliziki miezi 6, 3, 4 tu, tunaona kama maji iko hapa. Sawa sawa? Tukishika tu namna hii, mnaona kama kazi inaanza. Tutaleta maji karibu na pale wananchi wanaishi. Tutafanya mambo ya kusaidia wale wafugaji ambayo wana mifugo. Tunaleta kitu inaitwa livestock insurance, bima ya mifugo, ili kama ng'ombe yako, mbuzi yako, kondoo inakufa, unapeana, unalipa pesa na insurance. O ta ũu Raila nĩwamatha kũkĩlya kĩsomo ngalĩko ĩsu, aiweta kana mũvea wake wa Baba Care ũkaaka masivitalĩ nginya kĩwango kya thanthatũ kana level 6, no kenda kũola ngalama ĩla ene nthĩ methĩĩtwe mayũngamĩa ĩvinda ya kũmanza ũiiti. Tumesema kama Azimio, kuanzia mwaka ujao, watoto wetu wote, kuanzia nursery, kupitia primary, secondary, tertiary, mpaka chuo kikuu, hakuna karo tena. Tunaleta mpango mpya unaitwa Baba Care. Semeni Baba Care. Itahakikisha ya kwamba vituo vya matibabu zimeletwa karibu na pale wananchi wanaishi. Pili, tunaleta bima ya matibabu. Watoto, vijana, kina mama na wazee watakuwa wote chini ya bima ya matibabu, ili wakiwa wagonjwa wanapata matibabu hata kama hawana pesa. Nake mũnini wa Raila Martha Karua nĩwatwaĩĩsye kĩkalo na ngwatanĩo ya amwaitũ kaũndĩnĩ ya Kirinyaga, vala Karua waendeea na kũthoosya manifesto ya Azimio kwĩ ekali ma kaũntĩ ya Kirinyaga, aiweta kana we kũsakũwa nĩ ngwatanĩo ĩno ya Azimio kwĩthwa mũnini wa mũsumbĩ nĩ visa mũseo wa kana aka mena ũtonyi wa kũthũkũma mwene nthĩ kwĩsĩla silikalĩ, aimaĩkĩĩthĩsya kana nũkũtũmĩa ĩvuso yĩĩ ũndũ vaĩlĩte alika silikalĩnĩ. Mahali mama ako, nyumba yote na familia yote iko. Kwa hivyo hata wazee wenu utawakumbusha wasifikirie hii mambo ya mama ni ya wamama peke yao. Wamama wanaelewa kugawa sana. Hata chakula ikiwa kidogo na mgeni haukutarajia apitie, hiyo chakula itagawa na hakuna mtu atapata yake. Kwa hivyo mambo ya usawa iko karibu nasi. Ĩngĩ nĩwasya, mendee kũthyũũka ikonyo inya sya nthĩ ĩno, kũmanza kũkwatwa mbau nthĩnĩ wa savalĩ ĩno ya kĩũteti, ũte na ndeto sya ngwatanĩo ya Kenya Kwanza. Namshukuru kinara wangu Raila Amolo Odinga kwa kunipatia hii nafasi ya running mate. Ananijua, ananielewa na anajua iko mahali nitasema mbaya ni mbaya. Lakini ni mtu tushafanya kazi na yeye na tunaweza fanya kazi na yeye. Hata kampeni si mnaona tunafanya tu poa. Si kama wengine wako na uoga wa kuwa pamoja. Ngĩlivotia vilingi wa maũvoo nĩtawa Agnes wa Mũlewa. Anini ma okiti ma kĩvĩla kya ũsumbĩ kuma ngwatanĩonĩ ya Kenya Kwanza na Azimio Oka, ũla nĩ Rigathi Gachagua na Martha Karua, nĩmeyumĩlilye kũla kwĩ Akenya na kũelesya mĩvango yoo ya kũvĩndũa thayũ wa mwene nthĩ, vala Gachagua aiweta Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta ta wĩna mũvango wa kũendeea kwĩthĩwa ũtongoinĩ kwa ĩvinda ya katatũ, ũvalũkanu na mĩao. Kũngĩ nakw'o, Karua aiweta ta mena mũvango wa kũmina makoani kana makoani kũsilawa kwa ĩlungu ĩnini ya myei 6. Benjamin Mwaka na maũvoo aa. Anini ma asumbĩ masembanĩ aa ma State House nĩmakwatie mwanya mũseo kũtetea manifesto sya ateti na ũteti woo wa ũsumbĩ na kũelesya nthĩ ũndũ makeka kwĩanĩsya mawatho manifestonĩ syoo. Nĩ ũneenany'anĩ wa mbalasi ila nene ũtetinĩ ũũ wa ũsumbĩ, Azimio kwĩsĩla kwa mũnini wake wa ũsumbĩ Mwandu Martha Wangari Karua na UDA kwĩsĩla kwa Rigathi Gachagua mailika kĩng'ang'anĩ kũthimana ngũlimũ maũndũnĩ ma kũkita na ũlũsani. Gachagua nũwetie mo ta Kenya Kwanza meenda mbee kũnenga ũthasyo mĩvĩa yĩũngamĩe kũthũkũma ĩte kũlikĩlĩĩlwa, vala nayo Azimio One Kenya ĩkwendekethya makoani ma ũlũsani kũsilawa kwa ĩvinda ĩnini mũno. Graft cases and all serious crime should be investigated and prosecuted within a given time, within 6 months, to be specific. What the Honorable Karua is saying, that we need a law to hasten cases, is not the solution. Honorable Gachagua, your time is up. The solution is to take cases to court when you have evidence. Ĩũlũ wa ũteti wa President Uhuru Kenyatta ĩtina ũnyuvani ũũ mũnene ũkĩte, Rigathi Gachagua nũthingĩlĩle kana nĩ wendi wa President Uhuru kũendeea kwĩkala kĩvĩlanĩ kwa ĩlungu yĩngĩ ya katatũ ũvathũkanu na katiba. Ngalĩkonĩ yake, Karua nũwetie vai mũvango ta ũũ na kana Raila Odinga nĩwe ũkethĩwa ũtelevanĩ wa silikalĩ ũkĩte ethĩwa Azimio ĩkasinda kĩvĩla kya ũsumbĩ. The role of President Uhuru Kenyatta in Azimio is to craft his own succession, to continue governing Kenya through proxy, through Raila Odinga and Martha Karua. President Uhuru Kenyatta has already started assigning roles to Honorable Martha Karua. It is important to be truthful in this debate. President Kenyatta has not publicly or privately assigned me any role. I'm sure he knows that he cannot assign any role to a minister in an administration he does not have. Ngalĩko ii ilĩ sya ũteti iitetea mawalany'o moo ma kũkĩlya ũkwati wa ene nthĩ. Karua nũwetie nthĩ ĩĩ yĩ na mbesa mbingĩ na mbĩanu kũanĩsya walany'o woo wa kũtetheesya mbee wa ene nthĩ milioni 8 kũvikĩwa nĩ silingi 6,000 kĩla mwai ta nzĩa ĩmwe ya kũmokĩlya kĩũkwati. Vala nake Rigathi Gachagua wetie meenda kĩla mwene nthĩ kwĩthũkũmĩa na kũkĩlya ũkwati wa nthĩ, aiweta silikalĩ ya Kenya Kwanza ĩkeekĩa kĩnandũ kya Hustlers Fund kya silingi bilioni 50 kũtetheesya maviasala ma atandĩthya onthe anini. Muutĩa mũnene wĩ ĩũlũ wa mwanya woo kũtw'ĩka anini aseo ma asumbĩ, kĩla ũmwe ayĩtetea ũndũ ũkathũkũma kũĩkĩĩthya silikalĩ ĩla ĩkalika nĩyathũkũma mwene nthĩ. Mĩkwaithanyo ya ũndũ manavikĩie kũsakũa no kana kũtw'ĩka anini ma asumbĩ ĩyeyumĩlya sanzũ. My sister, Martha Karua, quit President Mwai Kibaki's government when Kibaki needed him. Any leader who could not work with Mwai Kibaki, I have serious doubt that leader can work with anybody else. Even when people have differences, because it is not possible for human beings to always think alike. That's why even our constitution acknowledges diversity of opinion. Ũneenany'a ta ũũ wa ateti onthe ma kĩvĩla kya ũsumbĩ ũvandĩwe kũtwaĩwa matukũ 26 ma mwai ũũ. Ndĩlivotia vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Ngewa ĩsu ya Benjamin Mwaka nĩtũnengaa ĩvuso ya ũmĩlya mata vanini, ĩndĩ ndũkathi vaasa mũsyaĩĩsya, nĩngũsyokethya o ĩngĩ mĩtũkĩ na maũvoo angĩ. Ĩla mũndũ watiwa nĩ mwendwa wake, nĩ ũndũ wĩthĩawa na kyeva mũno, na nĩvo mũndũ wendaa kũtuĩkwa kwa nzĩa yĩ mwanya. Nĩ ũseo andũ ma mũsyĩ, anyanya, o vamwe na andũ ma ngoo ndau kũmanyĩthw'a kwa mĩtũkĩ ĩũlũ wa walany'o wa mathiko kwondũ wa kũtethany'a na kũolangĩla mũsyĩ wa mũtũtia mũkuo. Mũtongoi FM na Mũtongoi TV kwa nzĩa yĩ mwanya nĩsyũkũnenga ĩvuso ya kũvikĩĩa andũ onthe kwa mĩtũkĩ. Wĩ Kibwezi, neena na Man Eagle nambanĩ ĩĩ, 0726711458, kana ũvike ndukanĩ yake ĩla nĩ Man Eagle Electronics Kambu. Wĩ Kangundo na Tala, neena na Sheila Mweni nambanĩ ĩĩ, 0725447107, kana ũvike ndukanĩ yake ĩla nĩ Unique Studios vakuvĩ na ovisi wa chief kana kũng'ethanĩsya na In and Out Hotel Kangundo. Wĩ Kitui Town, neena na DJ Rallies nambanĩ ĩĩ, 0718862363, kana ũvike ndukanĩ yake ĩla nĩ Vista Electronics kũng'ethanĩsya na Quickmart Supermarket. Wĩ Matuu, neena na Michael Wambua nambanĩ ĩĩ, 0727141645, kana 0732714756, kana ũvike ndukanĩ yake ĩla yĩ Free Market Stalls, room number 5 kũvika 16, ngolova ya nthĩ, yaani ground floor. Wĩ Wote, neena na Mzazi Empire nambanĩ ĩĩ, 0722850640, kana 0787060677, kana ũvike ovisinĩ wake ũla wĩ Wote Town, Mzazi Empire Sounds and Electronics. Kũng'ethanĩsya na mũomo wa kũlika soko wa Marikiti. Tũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwa sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi FM na Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ĩvinda yĩnonekaa yĩ yingĩ, yu nĩyotala. Myaka yatw'ĩka myei, myei ĩtw'ĩkĩte mĩthenya, mĩthenya yu o nayo nĩyotala. Ĩvenia na ĩsalukya, twĩĩtha tũitala kura. Ũnyuvani mũnene wa mwaka ũũ wa 2022 ũkilĩlye ũnavika. Naitũ vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM twendee na kwamba maema ma ũkũtangaasĩa o tondũ vaendee na ũkũnwa kula na ũtalo wambĩĩa Mondi nginya Mamilioni. Ilovi. Nyie nĩtawa Benjamin na Mwaka. Mombasa. Angelina Mose. Masaku. Daniel Mwongela. Kitui na Makueni. Ken Mulinge. Boniface Mutisya. Lina Musangi. Caleb Kyalo wa Mutunga. Onesmus Kyalo. Tũkwete nesa kwambĩĩa matukũ 25 ma mwei wa 7, twĩkũete ilungu syĩ mwanya ĩũlũ wa ũsakũani 2022, na matukũ 9 na kũendeea, tũkwalanĩlye mesanĩ kwaku kana wĩ vala ũĩ maũsũngĩo ma ũsakũani 2022. Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ũvano ũũ ũtũmĩkaa kwonany'a kana ngalĩ nĩsyĩkwongeleka kuma ngalĩkonĩ ya kw'oko kwa aka. Halo, umeniona? Si niko pande hii, angalia nyuma. Niko pande, si unaangalia nyuma, niko hapa Uhuru Park. Unaona sasa? Si nimevaa ile nguo yangu ya Kinigeria. Na nimevaa ile kofia yangu ingine, ile Godfather nyeupe. Kwa mkono. Angalia kwa mkono, nimeshika ile mke yangu nyeusi. Si umeona sasa? Si umeona sasa? Kuja. Kuja, kuja. Kũkwata Skiza tune ya Raila Uhuru Park, tũma SMS wandĩkĩte Skiza yatĩĩwe nĩ namba 5600239 kwa 811. We nĩwĩthĩĩtwe ũithĩnw'a maũũ kĩvathũkany'o na ndwaaĩsomanya nĩ va ũkatethekea? Ithyũmũa nũndũ ũsũngĩo waku nĩwavika. Mount Everest and Nutritional Clinic, ungu wa Doctor Munywa, nĩmaiitaa na kũvosya maũũ asu meũkũthĩny'a. Nĩmaiitaa maũũ ta mũtambũko, itau sya nda kana ulcers, kwambatwa nĩ nthakame, sukalĩ, thĩna wa vinya wa ũũme, na angĩ maingĩ. Ĩngĩ mena machine sya kĩsasa sya kũthima nthakame yaku na kũmanya kĩla ũwaĩte. Mena maovisi isionĩ syĩ kĩvathũkany'o syĩ vo Kibwezi, Matuu, Mwingi, Wote, Emali, Tala, Mũtomo na Meru. Ĩngĩ no mathokee ovisinĩ woo ũla wĩ Masakũ, kũthengeanĩa na Titot Hotel, ũtee wa kĩwanza kya Mulu Mutisya Garden, Superstar Building, na ĩngĩ ngalĩko syĩ Ilovi Lois Plaza, lelũnĩ wa Letema Road, kũlianĩlya na Maximum Miracle. Maovisi aa methaa mavingũĩtwe kĩla mũthenya. O ĩngĩ no makũnĩe simũ kwĩsĩla nambanĩ ii, 0724665329 kana 0733282849, kana ũmatũmĩe ũtũmani kwĩsĩla email-inĩ yoo, ĩla nĩ info@mounteverestcures.com. Nĩnaũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya, tũendee na kũtambany'a ĩmwe. Minista wa ũsesei wa nthĩnĩ Fred Matiang'i nĩumisye ũkany'o mũvyũ kwa andũ ala mena mũvango wa kũtolongany'a ũsakwani ũla ũkĩte, ayasya silikalĩ ta yĩyumĩtye kũĩkĩĩthya ũsakwani nĩwatwaĩw'a kwa ũw'o na umĩlu na mũuo. Ĩngĩ Matiang'i nĩwaĩkĩĩthĩsya akũnĩthya ma kura ũsesei mwĩanu ĩvindanĩ yĩu. Angelina Muse na maũvoo. Aineenea vaa kauntinĩ ya Mombasa kyathĩnĩ kya kũvingũa kĩsese kya kũkitana na ũmamai kauntinĩ sya kĩsũanĩ, Matiang'i nĩwaweta kana mĩthenya ĩsu 19 ĩtialĩte tũvike ũnyuvaninĩ mũnene, kaunti ilĩ sya kĩsũanĩ na ila nĩ Mombasa na Lamu nĩsyonekete ta itonya ĩthĩwa na ithokoo, vala waweta kana maovisaa ma volisi nĩmeyovete kavyũ kũlĩ kũĩkĩĩthya kana ala makaete ithokoo ũnyuvaninĩ makoosewa matambya ma kĩ-mĩao. We have agreed, and I would like to announce that there are some parts of this region where we are going to heighten surveillance, and therefore I have asked this morning the regional security team to rise up the level of alertness in certain parts of this region to ensure that we facilitate effective participation in the general elections. I have no evidence that there's going to be a problem of any kind. We are prepared and we are ready. We are bringing in special additional resources to back up the work and the planning that the regional security team is doing here. And therefore, we will, effective next week, locate additional security resources here to back up my colleagues who have done a phenomenally excellent job. Minista ũũ nĩwaelesya kana nĩmethĩĩtwe maitwaĩĩsya syĩkalo syĩ mwanya na maovisaa ma ũsesei vaa kĩsũanĩ vatanĩ wa kwaĩlya ũsakuani na kũĩkĩĩthya kana nĩmathũkũma me mũamba na nzama ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC kũtwaĩĩsya ũnyuvani wĩna ũw'o na wĩthĩanu. Ĩngĩ nĩwaumya ũkany'o mũvyũ kwĩ ateti ala makũtũmĩaa mũika kũete nduuthĩ, aweta kana nĩmakwosewa matambya ma kĩ-mĩao. Any effort to do that, we are ready for you. And I've asked Mr. Karoli, the regional police commander, to act decisively and expeditiously on any one of those individuals who may make any effort or who may be tempted to try and put groups together, regardless of their status in this society. Kavindanĩ kau, Minista Matiang'i nĩwaweta kana ũmamai nĩwĩthĩĩtwe ũyumbũka na kũtĩĩsya mũuo nthĩ syonthe. Aweta kana nthĩnĩ wa ũtongoi wa Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta, nĩmekĩte maũlũny'o me mwanya kũĩkĩĩthya kana nĩmaũkitana na ũmamai. The facility we are commissioning today adds to our institutional capability to respond to the challenges of dealing with terrorism. I need to say and confirm to everyone that government is committed to respecting the rule of law, the constitution, and all requirements of the international conventions that we have signed up to. This is a critical security asset, as you all see, established as part of the strategic approaches of National Police Service to strengthen the capacity of the police in dealing with current and emerging security threats in the country. Ambassador wa nthĩ ya Ũingelesa vaa Kenya, Jane Marriott, nĩwaweta kana nĩmakũendeea kũkwatĩanĩa na nthĩ ya Kenya ngalĩkonĩ ya ũsesei kumana na ũtalo mũnene wa ene nthĩ ma Ũingelesa na ala matambũkaa vaa nthĩ ya Kenya. And to counter this threat, I'm delighted that the UK currently supports Kenya with approximately 1 billion shillings a year to tackle our shared concerns and our shared interests. A primary focus of this partnership is to strengthen the counter-terrorism capacity within the criminal justice system, in line with international human rights standards. Kĩsese kĩĩ kya kũkitana na ũmamai na kĩla nĩ kya mbee vaa Kenya kĩna ũtonyi wa kũsiĩĩa esilĩlwa ma ũmamai, vala kĩnaakiwe kwa kĩmanza kya silingi milioni 81. Minista Matiang'i awete kana silikalĩ nĩkũendeea na kwaka isese ingĩ ngalĩko sya ĩũlũ o vamwe na Western kũkitana na ũmamai. We will replicate the design and the institution that has been done here in at least two other parts of the country using our exchequer resources. We will do this facility in one of the northern cities of our country, and we will do a similar facility in one of our western cities of the country. Asante. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Avisa ũla ũngamĩe ĩseso ya ũkũni wa kula kauntinĩ ya Kitui County, kana County Returning Officer Macharia Gichichi, nĩwaumya ũkany'o mũvyũ wa kũmenda ateti maeke kũnyaĩĩkya maũvoo kana ovisi wake nũtonya kũtũmĩka nĩ amwe ma ateti na kũnengane maũsũngĩo mate ma w'o. Vala aineena na andĩki ma maũvoo, aweta kana ovisi wake nĩwĩyũmbanĩtye kũnenga mwene nthĩ wa kaunti ya Kitui na ateti maũsũngĩo ma w'o vate kwekea ngalĩko o na ĩmwe. Onesmus Kyalo nĩ mwandĩki witũ. Ivĩla kĩvathũkany'o vaa kauntinĩ ya Kitui na ala mew'ĩkĩte maiweta kana makatũmĩa ovisi wa nzama ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC kũnengane mosũngĩo mate ma weti na ũnyuvani wa mwei wa nyanya, nĩmanengwa ũkany'o mũvyũ nĩ mũũngamĩi wa ũkũni wa kula kana returning officer vaa kauntinĩ ya Kitui Macharia Gishishi, vala waweta kana ovisi wake ndwĩsa kũtũmĩka naĩ nĩ ateti ala makwĩw'a ta matonya kũthooa maovisa ma nzama ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC nĩ kenda kũnengane mosũngĩo mate ma w'o. Once again, I would go back to assuring the people of Kitui that under uongozi wangu kwa hii maneno ya uchaguzi ya Kitui County, nitaishikilia sawasawa. Hiyo maneno ya uoga ya kwamba IEBC officials wanaweza nunuliwa na yeyote yule mwanasiasa, si ya ukweli. Na nitasimama imara kuona maofisa wangu mashinani na constituency zote watafuata sheria vile iliyoko. Hakutakuwa na any influence, na tutakuwa na uchaguzi ule wa haki, wa ukweli, na kila mtu atakuja kufurahia. Macharia nĩwaweta kana ovisi wake ũũngamĩte na ũw'o na ũkanengane mosũngĩo ala meuma kũla kwĩ mwene nthĩ amina na ũkũna kula. Eimenda ateti asu matũmĩe ĩvinda yĩĩ kwĩkũnĩa maleve kũla kwĩ mwene nthĩ, ĩndĩ ti kũnyaĩĩkya maũvoo matonya kwĩkĩa nzama ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC mũisyonĩ na ene nthĩ kwasya mũĩkĩĩo na ũthũkũmi woo. Politicians have raised concern that there are people who have been saying that they will influence the actions of IEBC officials. I would like to categorically say that while I steer this process for Kitui County, that one won't happen. For the agents, we have requested them, the candidates, to appoint sober agents and to brief them accordingly on their roles during the polling day. O na ĩvo, Macharia nĩwaweta ũtalo mũnene wa ateti ala meyandĩkĩthĩtye kũvĩtũkĩthw'a nĩ nzama ĩĩ ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC vaa kauntinĩ ya Kitui kũkitĩa myanya kĩvathũkany'o nĩ wa aũme, wa syanywa na wa aka, vala maumbũla kana wodinĩ ya Mwingi Central nĩyo ĩtongoetye kwa ũtalo mũnene wa ala makũkitĩa mwanya wa kwĩthĩa memba wa mbunge ya kaunti ya Kitui, vala ateti ala mavĩtũkĩthĩtw'e nĩ nzama ĩĩ ya ũnyuvani na mĩvaka ya kũkitĩa mwanya ũsu wodinĩ ya Mwingi Central nĩ 55. Nang'ang'ania viti tofauti tofauti hapa Kitui County. Wale wanang'ang'ania kiti ya MCA ni wengi zaidi, kama Mwingi Central MCA wale wanang'ang'ania ni 55, 55, na wale member of parliament tena namba yao kwa constituency mingi ni kama 10. Nayo ya wanawake si idadi kubwa kama ya wanaume. Bado wale wanang'ang'ania viti tofauti tofauti, wanaume wamezidi wanawake. Ĩngĩ Macharia nĩwamenda ateti kũtwaĩsya ũteti wa mũuo makwatĩĩa mĩtalatala ĩla manengetwe nĩ nzama ĩĩ ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC kavindanĩ kala mendaa mbokanĩ sya kwĩkũnĩa maleve. Politicians, both political and independent, on the do's and don'ts. We have all along beseeched the politicians that we have peaceful campaigns devoid of any violence. Ndilivota vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Mavoko Patrick Makau na ĩla ĩngĩ wĩ kĩng'ang'anĩonĩ kya ũmantha kĩvĩla kya ũmbunge wa Mavoko kwa ĩvinda ya katatũ, nĩwendaa ene nthĩ ma Masakũ maiketĩkĩle ona vanini kũsakũa ngavana ũte mũseo. Ndaelesya kana ve na thĩna mũnene wa kũkosa maendeeo ũkambanĩ wa Mavoko kwa ĩlungu ya myaka 10 ĩla ngavana wa oyu wĩthĩĩtwe e ũtongoinĩ. Mũtongoi ũũ eneena kavinda kala watwaĩsya kyathĩ kĩ mwanya kya kũnengane mbasi na kũvingũa nyũmba ya ũkoma kwa amanyĩw'a ma sukulunĩ wa Athi River Secondary na Primary. Daniel Mongela ena ĩ ngewa. Aineena kavindanĩ kala watongoesya ĩseso ya kũvingũa mĩlati kĩvathũkany'o, o ũndũ ũmwe na kũnengane mbasi kwa sukulu wa The River wa mũsingi, o ũndũ ũmwe na ũla wa sekondalĩ, nĩwamenda ene nthĩ masakũe nesa atongoi myanyanĩ kĩvathũkany'o, na mũno mũno ũla wa ũngavana vaa kaũntinĩ ya Masakũ. Ndaelesya kana kwa ĩlungu ya myaka 10, silikalĩ ya kaũnti ya Masakũ ndĩthĩĩtwe ndĩthũkũma ũndũ vaĩlĩte, vala wamũkũnĩĩsya maleve mũteti wa kĩvĩla kya ũngavana na tikiti wa kyama kya Wiper Mwandu Wavinya Ndeti. Nataka niwaambie, for 10 years, mimi nimekuwa bila gavana. Naenda hivi, gavana anaenda hivi. Na ndio tulipoketi chini na Wavinya tukasikizana. Manifesto ya Wavinya, Wavinya amesema akiwa gavana wa Machakos, hii hospitali ambayo iliachwa hapa na Mutua, akasema kwa sababu iliachwa na Wavinya, hataimalizia. Ilhali functions za county government ni kudevelop infrastructure ya health, akakataa. Msijaribu ukali wa kisu na shingo yenu. Msijaribu mtu hajaichaguliwa mahali, mkuje hapa kumuita gavana wa Machakos. Wacheni kudanganywa. That guy knows nothing about Machakos County. Haelewi, hafahamu sisi. Ĩngĩ, mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Mavoko Patrick Makau nĩwamekaĩla ene nthĩ maeke kwĩvatha mĩsinginĩ ya kĩkavila, vala waelesya kana tũendee na ũthengeea ĩvindanĩ ya ũsakũani, nĩvaĩlĩte kwĩthĩwa na ngwatanĩo katĩ wa ene nthĩ kuma kona syonthe vaa Kenya. Nawajua wengine better than you know them. Mimi leo hii nimekuja hapa kusema hii basi tumeleta hapa itakuwa inabeba Wakamba peke yao? Tuongee vizuri, itakuwa inabeba Wakamba peke yao? Hii shule tukijenga, tunajengea Wakamba peke yao? Na nyinyi mbona saa hii nikiomba kiti ya ugavana, naambiwa kuja uone Wajaluo hapa, kuja uone Wabaluya hapa, kuja uone Wataita hapa. Mbona nyinyi mnaleta ukabila? Watu wa Mavoko, mimi nikifanya vitu nafanyangia Wakenya. Hao watu ambao wameungana kwa misingi ya kikabila, nawaambia tafadhali, wacheni hiyo tabia. Mnanikumbusha mimi ni Mkamba na mimi ni Mkenya. Hii basi itabeba kila mtu, tafadhali. Hata mkienda huko Western, please. Wazazi ambao mko hapa, hata kama sisi zote ni Wakenya, msikubali tutumiwe katika misingi ya kikabila. Ũu w'onthe wũka kavindanĩ kala ũsindani mũvyũ ũendee na ũkũsĩĩwa vaa Mavoko, vala kĩla mũteti ũendee na ũkũsĩĩsya ĩkanda ngalĩko ĩla yake. Ene nthĩ maendee na ũkũlw'a maikatate kwĩtĩkĩla kũsesengwa na mbesa na kũkũanĩa ũkwasĩ na walĩku. Hata kama unapewa 1000, wiki moja 1000, next week 1000, third week, yaani 3000 unauza miaka 5. Uchague jamaa MP na utamuona, uchague mtu gavana na utamuona. Tafadhali. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa sukulunĩ wa The River, kauntinĩ ya Masakũ. Ve vata mũnene atongoi silikalĩnĩ ya kaunti ya Masakũ makeanĩsya mĩtalatala ĩla yavĩtũkĩthw'a na yaneenanĩw'a mbungenĩ ya kaunti ũkonĩa maũndũ ma nĩva na kũsũvĩa ũkwati wa mwene nthĩ. Ũu nĩ kwĩanana na ũla ũtwĩe e mwene kĩvĩla wa nzama ya maũndũ ma nĩma mbungenĩ ya kaunti ya Masakũ, MCA Moses Mitaa, ayendekethya atongoi kũsisya nzĩa ĩla ĩtonya ũtetheesya aĩmi o vamwe na kũkitana na mũnyao ĩtina wa mbua nini kwĩthĩwa iikũsĩwa isionĩ mbingĩ sya Ũkamba. Boniface Mutisya nũkũtũvuvĩa. Maũndũ ma kĩũkwati mayambatĩaa na kũvĩndũka o kĩla mũthenya, nasyo iwango sya mbua kwĩthĩwa iinyiva isionĩ sya Ũkamba. Moses Mitaa easya kana no nginya silikalĩ ĩkevanga nesa kwĩtana mwene nthĩ, na mũno mũno vaa kauntinĩ ya Masakũ, kũla kwĩ mĩthanga mingĩ ĩtonya ũtethya mwene nthĩ ĩkatũmĩka nesa. Nũndũ wa nzaa ĩla twĩ nayo, nũndũ silikalĩ wa Masakũ waĩlĩte kũthũkũma kũsiĩĩa ĩla kwĩ na yũa, andũ maitũ makwata thĩna wa kĩla meũya. O na kũu masukulunĩ kwĩtha syana sitũ ite na lĩu, nĩngwenda kwasya ve na mĩvango tũnavĩtũkĩthisye kwĩsĩla program ila ifandĩtwe nĩ wafadhili ma nza, kũla kwĩ na mĩũnda na isio nene kũtonya kwĩtha kwĩ na ũĩmi o ta wa mbemba, wa ndengũ na mboso, tũkavikĩĩe kũnenga aĩmi ma isio isu vinya nĩ kenda makavikĩĩe na kwĩtha me na ĩvuso ya kwĩtha matonya kwĩtha na ngetha nene. Twĩ na isio sya Ĩkombe, twĩ na isio sya Kĩthimanĩ, twĩ na isio sya Yatta, nũndũ wa kwĩtha na twĩ na isio sya Mwala, nũndũ wa kwĩtha nthĩ isu nĩsyo itiĩtwe syĩ na mĩthanga mĩnene kũtonya kũĩmwa, ivw'anene ta isio sya Kangundo, Matũngũlũ, Kathianĩ kana Masakũ. Ĩmwe ya mĩlatĩ ya silikalĩ ya kaunti ya Masakũ ya kĩw'ũ kwĩsĩla nzĩanĩ sya ndovoi kana ithima no ĩmwe ĩla yaĩle ũtũmĩka kũkĩlya maũndũ ma nĩma kwĩanana na mĩtaa. Na ethĩwa atongoi namo makethĩwa mayenda mwene nthĩ kwĩthĩwa e mwĩanĩe, no nginya matũmĩe ĩmwe ya mĩlatĩ ĩno kana kũthayũũkya ĩmwe ya mĩlatĩ ĩla yakwamie na kũuna mwene nthĩ. Nĩtũnakwatie ndona ũkwĩnza mega dams, kwĩ ĩmwe Ĩkombe, kwĩ ĩmwe Yatta, na ilio sya ngalĩko ĩsu ona Masinga na Kĩthimanĩ, vala mavikĩĩe ĩndĩ kũtea kĩw'ũ, nĩ kenda ĩla kwanyaa aĩmi maitũ makavikĩĩe kwĩtha mena kĩw'ũ kya kwĩka irrigation. O twĩ o vau, nĩtũnasyokie twoona ve kĩndũ kĩtawa post harvest loss, kana ĩla ngarama yũkaa ĩtina wa kũngetha, nĩkwĩthĩwa aĩmi maitũ mayĩthaa mena syĩndũ ila sya kwia nĩma, kĩla kyakethwa nesa. Kwĩsĩla nzĩanĩ ĩsu, nĩtũkwasya ala angĩ maseũvĩw'e o tũthima tũnini, nĩ kenda wĩthĩe ĩla kwaua ĩmateka kĩw'ũ, na mateka kĩw'ũ nĩmavikĩa na kũĩma o ngetha, makakwata o ngetha ya mũsyĩ, na ngetha o mũndũ ũtonya kwosa, akakwata o kendũ akalikya ndukanĩ, akakwata o mũtu kana kĩndũ kĩngĩ. Ateti aingĩ maendee na kwendekethya mwene nthĩ kwĩthĩwa ainengwa ũtethyo wa lĩu, mĩtaa yasya kana nzĩa imwe ta ii ikatũmĩka kũmina yũa kana nzaa na mũnyao mwingĩ ũla wĩkumbĩlĩte isio mbingĩ, na kũĩkĩĩthya kana mwene nthĩ nake ena kĩndũ mũvukonĩ ũndũ ũmwe na lĩu wa kwĩkwatya ĩvinda yĩla kwĩna mũnyao. Yu nĩwathingĩlĩĩla ĩngĩ kana no nginya kaunti ya Masakũ ĩthĩwe na ngavana mũseo ũtonya ũkwatanĩa na ala makethĩwa mainyuva, kũĩkĩĩthya kana maũndũ amwe ma mũthemba ũũ namo nĩmesũvĩanwa namo, mĩlatĩ yonthe nayo ndĩnavikĩa na ũkwama na kũendeea na ũvinyĩĩa mwene nthĩ. Nĩ kenda nasyo syana isu, ĩla kwesa ũnyaa, asyai maeka ũthĩnw'a mayĩtw'a lĩu matwae sukulu, nũndũ twĩsĩlĩte nzĩa ĩsu wĩthĩa ona sukulu ingĩ nitonya kũnengane lĩu sukulu sya nza, nũndũ wa kwĩthĩwa ngetha nĩ nene na maitonya ũvikĩĩa kũmina ngetha ĩsu kwa ĩvinda yĩla mbua ĩtanamba ũka. Kwoou mĩvango yĩ vo, na nĩnĩsĩ etha ĩtũkwata ngavana mũseo, ngavana wĩkĩĩte ũĩmi mbee, ngavana wĩkĩĩte mĩao ya ũĩmi mbee, andũ maitũ ma Masakũ maikatengemea ĩngĩ mwolyo, nũndũ twĩ na mĩũnda mingĩ, twĩ na mĩũnda mĩnene. Kwĩ mĩao ĩla ya kwasya matinga ĩmathũkũme mĩũndanĩ ĩsu, mbeũ ninenganwe sya ilio ila syaĩlĩte kwĩka nesa, na syĩndũ isu ikaatĩĩwa yĩana kwa yĩana. Andũ ma Masakũ maisyoka ũkwatwa nĩ nzaa ĩngĩ, nũndũ ĩvinda yonthe wĩthĩa lĩu wĩkw'o, mbua o na yatĩa mwaka ũmwe kana o myaka ĩlĩ, wĩthĩa twĩ na lĩu. Vilingi wa maũvoo kuma Kangundo kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Mũsyaĩĩsya, nĩtũũkwata ũtandĩthya na tĩsyokethya o mĩtũkĩ. Ũvanga ũĩsaa ndaa, ĩndĩ ndwaaya wa kũlũme. Ũvanga nĩwĩsĩ kwĩkya mistalĩ, no wĩkye nginya ũkeyũma wĩme. Kwĩkya ndoana nĩ ũndũ ũmwe, na kũkwatya nĩ ũndũ ũngĩ. Nĩthĩtwe nĩ single myei 3, na kwĩthwa single myei 3 mũndũũme ve thĩna. Masyĩtwa nĩtawa Faith Mwende. We wĩkalĩte wĩ single? Nĩkalĩte o myei 3 nĩ single. O myei 3? Myei 3, lakini myei 3 kote mingĩ kwa mũndũũme e single. Myei 3 na nũmantha o mũndũ? Nĩmanthaa mũndũ tũtonya ũshare syĩndũ twĩ ĩmwe. Mũndũ genuine, mũndũ trustworthy. Aũme namo ko matawĩw'ie nĩ ũtũma fea ũkaĩwa, aka namo ko matalikĩtw'e kĩlasinĩ kya character development. Nthakame ĩsu ya Yesũ wĩthawa mbĩtĩsye kwota, ngetha ndinyuva. Ngwĩtĩsye nthakame, kwani ko yĩkĩawa mindonĩ? Kana ile uwe, nakola. Kwaondoka. Nĩkũlasya ũkokĩle ndĩ, kwei mbesa syakwa ii. Kwĩsa kũkwatĩthya mũndũ ũkwendete thayũnĩ kya w'o kya ndwaima nĩ ũndũ wĩ vinya mũno. Kwatĩanĩa na Peter Mũtuse wa Maũnda. Ngetha ndwaĩsa kwota baby, ĩsyĩtwa ĩla mwĩtanaa mũno mũtaanĩ, ĩndĩ twenda kũũnenga ĩvuso, tũkwetee mũndũ mũtakomana ĩngĩ maishanĩ. Kĩla Wakatano, kwambĩĩa saa 12:40 sya ĩĩ ya mawĩoo, kĩlungunĩ kya Mbenzi, wĩyone aũme mesĩ kũvĩndũa ũta na aka mesĩ kũvandũa. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mbenzi. Itambaa ii nĩsyo isofa sila, sofa set ũsyonaa siĩtwe kũu Nakumatt, masupermarket ene. Lakini nakwa nũndũ nakwa nĩnendaa kwĩka andũ makwa nesa. Ngĩthi kũũa isu sya andũ asu, nũkotũmĩaa makwa ma mota nũndũ nĩmendete. Nĩ mũsyĩ noonaa andũ maitilanga mboka na vangaa wĩa wa mboka nĩ wa iveti. Ĩndĩ ĩla navikie kũu, maisha mambinĩanĩsye o vandũ. Na fix nĩyathĩthĩa nĩ mbokanĩ. Na kĩla wĩa w'onthe wĩkaa nĩwendaa profit. Kwoou wĩkaa ũkacalculate o margin affordable kwa customer. Ndũkamũ exploit asembe. Na kompyuta nyo ino nĩvingũe cyber yakwa. Wendekaa kyaũ na kyaũ na kyaũ? Wĩa ũyũ wendaa ĩ, ũketha wĩ na yĩiko. Yĩiko ya mũthemba ĩva, yĩiko ya ngasi, ya makaa? Nyie ndũmĩaa ya makaa. Na mwatũ ũkũnengaa kĩlo 15 sya ũkĩ wa nzũkĩ. Kaka nĩ vitu? Ĩĩ, mwatũ ũsu ũkũnengaa kĩlo 15. Nũ ũseũvĩtw'e na kĩlo 15? Kĩlo 15. Isu nĩ kwa ĩtina wa myei ĩana? Myei ĩtatũ. Wĩa nĩ wĩa vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtawa Steven Mwema. Studio tũneenanĩsye maũndũ ma viasala. Twĩthĩane. We nĩwĩthĩĩtwe ũithĩnw'a maũũ kĩvathũkany'o na ndwaaĩsomanya nĩ va ũkatethekea? Ithyũmũa nũndũ ũsũngĩo waku nĩwavika. Mount Everest and Nutritional Clinic, ungu wa Doctor Munywa, nĩmaitaa na kũvosya maũũ asu meũkũthĩny'a. Nĩmaitaa maũũ ta mũtambũko, itau sya nda kana ulcers, kwambatwa nĩ nthakame, sukalĩ, thĩna wa vinya wa ũũme, na angĩ maingĩ. Ĩngĩ mena machine sya kĩsasa sya kũthima nthakame yaku na kũmanya kĩla ũwaĩte. Mena maovisi isionĩ syĩ kĩvathũkany'o syĩ vo Kibwezi, Matuu, Mwingi, Wote, Emali, Tala, Mũtomo na Meru. Ĩngĩ no mathokee ovisinĩ woo ũla wĩ Masakũ, kũthengeanĩa na Titot Hotel, ũtee wa kĩwanza kya Mulu Mutisya Garden, Superstar Building, na ĩngĩ ngalĩko sya Ilovi Lois Plaza, lelũnĩ wa Letema Road, kũlianĩlya na Maximum Miracle. Maovisi aa methaa mavingũĩtwe kĩla mũthenya. O ĩngĩ no makũnĩe simũ kwĩsĩla nambanĩ ii, 0724665329 kana 0733282849, kana ũmatũmĩe ũtũmani kwĩsĩla email-inĩ yoo, ĩla nĩ info@mounteverestcures.com. Koteeka nesa kũmũkũnĩa nĩ mĩkwete. Ĩndĩ nake Yomboko ĩwĩsĩ ũmũnenga masyĩtwa. Nĩwĩsĩ ũndũ ũkũandĩkĩte? Aĩ vundi wa kambyũleta. Nako ku nĩ kau, na kethaa va? Nĩnoonie ũngĩ ũkwĩtwa vundi wa earphones. Tũnyamũ tu twĩ tũseũvaw'a twanangĩka. Kũkwata nĩ mĩkwete ta Skiza tune yaku, vinyĩĩa *812*3008#. Rafiki Herbal Clinic nĩkũnengaa ũsũngĩo wa maũũ ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, malenyu, mũtambũko, kĩsukalĩ, itau sya nda, fibroids, kũlea kũsyaa, kũkosa vinya wa kĩũme, na angĩ maingĩ. Wakwambĩlĩlya twĩthĩawa Masakũ ĩtina wa Tasha vakuvĩ na Mũlei Supermarket, Kabati kwa Kanondo vakuvĩ na Equity Bank, na Kibwezi vakuvĩ na sivitalĩ kwa Chula. Wa kelĩ Mombasa Airport View Guest vakuvĩ na Jambo Village Hotel, Nunguni ĩtina wa AICDCC Bookshop, Tawa Silent Lodge kũthengeanĩa na Posta. Wa katatũ Mwingi Kasina Chomazon Hotel ngolova ya mbee, Matuu Kinani House vakuvĩ na Brilliant Supermarket, Taveta kũthengeanĩa na Desert Runner Booking Office. Wa kana Kitui Starehe Hotel Kalundu kũng'ethanĩsya na Like Oil Petrol Station, Emali Bus Park, nduka namba 67, Ikanga ĩtina wa Comeback Hotel vakuvĩ na Kathi Booking. Wa katano Wote katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel, Tala ĩtina wa Mama B Shop, katĩkatĩ wa Posta na Eastmart, na Kasikeu kũng'ethanĩsya na Salvation Army. Wa thanthatũ Ilovi Mũlolongo katĩkatĩ wa Sky Go na 3Ds Hotel ground floor, Kambu ĩtina wa Kanzi Supermarket na Mbitinĩ kwa Franco Mũthui stage ya vo. Kwa maũvoo mbeange tũkũnĩe simũ oyu kwĩsĩla 0719900088 kana 0780709900. Candace, what's that? I brought you a small bonus. Bonus for what? You got us 299 family dinners, 64 kisses on the cheek, 12 road trips to see grandma, 42 jokes from daddy, 49 laughs from mommy. In over 60 years of dealing with numbers, we've learned that the numbers that matter the most to you are the ones that matter the most to us. NCBA Bank. Go for it. Nĩnaũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya tũvikĩe na kũtambania ĩmwe, na ĩndĩ tisyoka kwa ngewa ĩla tĩmĩnengete ũito mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta aineena na ene nthĩ nĩwaneenea maũndũ ma ngalama ya mĩkalĩle kwĩtha me ĩũlũ ĩvinda yĩĩ twelekelete ũsakũaninĩ, aiseng'a nĩ kĩko kya kwambata kwa mathooa ma syĩndũ na ĩvinda ya ũteti. Ĩngĩ nĩwathingĩlĩĩla thooa wa mũtu ta waĩle kwĩthĩwa silingi 100 kwa kĩlo 2. Joseph Kĩtheka nĩwe wĩna maũvoo aa. Mĩthenya mĩvũthũ ĩtina wa silikalĩ kũtangaasa kũthea kwa mũtu kuma silingi 230 mbaka silingi 100 kwĩ ũmũnthĩ, ũu nĩwekĩĩthw'e nĩ Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta. So, ladies and gentlemen, for the last 4 years, as all of you well know, our nation, our country, and indeed the entire Horn of Africa region at large has experienced unexpected low rainfalls. This has resulted in drought, poor harvests, and in some parts, complete crop failure. And this situation, unfortunately, has also been compounded by other issues. We have had the desert locust invasion of 2019, the effects of COVID-19 pandemic in 2020 and 2021, and also the disruptions in the supply chain of food and farm imports and fuel following the Ukraine-Russian war. Aineena ĩmwe kwa ĩmwe kuma vumanĩ nene ya silikalĩ, Uhuru nĩũtangaasa kũthea kwa mũtu ũũ, aiweta mũtu yu wĩtha ũitawa silingi 100 kwa vaketi wa kilo 2, nĩ kenda kũtheesya mwene nthĩ ngalama ya thayũ. In May of 2017, 3 months to the August 2017 election, the price of unga shot up to an unprecedented Kenya shillings 189 shillings. This is the highest price experienced between independence and 2017. And this crisis was used as fuel that powered the ambitions of certain members of the political class. Today, once again, months to the August 2022 election, the price of unga has, as per previous, shot up again. It has moved from a price of about 100 Kenya shillings to 205 Kenya shillings currently. O na ĩtina wa kwĩtha kũneena ũkewa wa kana silikalĩ inaĩsa ũtwaĩĩsya ũneeny'a na ene syanda ila syaĩlĩte, Uhuru nĩwathesya ũndũ ũũ aiweta kĩĩ kĩvikĩiwe ĩtina wa mũvĩa wa ũĩmi kũkomana na ianda ila syaĩlĩte na kũneenanĩsya ũndũ ũũ. This is true of some large-scale commodity house and maize traders, maize millers, fuel handlers. And we know it's not all, but there are some who use the practice of hoarding to control prices. But I ask you today, if hoarding results in increased prices to unaffordable levels and results in consequent instability, I once again reiterate that the damage is highest on corporate citizens. Kavindanĩ kau mũsumbĩ nĩwakanĩa ateti ala methĩĩtwe maikũna siasa na wambatu wa syĩndũ vaa Kenya, aimatavya kana nĩmaĩlĩte kũekana na kĩu na kũtetheesya silikalĩ ũndũ ĩtonya kwĩka nĩ kenda kũola ngalama ya mĩkalĩle kũla kwĩ mwene nthĩ na mayĩekana na ndeto mbingĩ. Kenya hii tukitaka kwenda mbele, njia ni mbili. Moja, umepatiwa nafasi ya kuhudumu, lakini badala ya kuhudumu, kazi yako ni kulalamika. Mimi nashukuru wenzetu kwa sababu wamesema hawatalalamika, watakaa pamoja nasi watusaidie kutafuta suluhu. Indeed, every election in our country has attracted an unga crisis. And in fact, at times it seems to be engineered, a connection between unga and its high price and elections. There is an obvious trend between the manner the price of unga goes up and the tempo taken up during elections. Joseph Kitheka, Vilingi wa Maũvoo. Ndongoi kĩvathũkany'o sya kĩũteti kuma kĩlio mbunge kya Mwingĩ ya Katĩ no siendee kũkũlya silikalĩ nene ĩvikĩĩe na kũnyaĩĩkya malĩu masukulunĩ kumanwa na yũa yingĩ ĩla ĩkumbĩlĩte isio mbingĩ ĩtina wa mbua kũlea kua nesa vandũ va ĩlungu ya myaka ĩtatũ. Maineena na Mũtongoi TV isionĩ kĩvathũkany'o sya Mwingĩ ya Katĩ, atongoi asu nĩmaeleisye kana kĩsomo nĩkĩkwatĩte ũkũno mũno kumanwa na nzaa vala amanyĩw'a methĩĩtwe matekwĩka nesa mĩtianinĩ. Lina Mũsangi nũkũtũelesya. Na kameme kaa ka mavisa ka Mũtongoi nĩmasya ta ũũ. Wakati huu Ukambani hakuna mvua, na hiyo imeleta changamoto kubwa, manake watu wako na njaa. Wakaweza kutusaidia na relief food wakati huu ingekuwa mzuri sana, na ipatiwanwe through DCC's office, ma DOs, na ifikie wananchi, tutafurahi zaidi. Na nĩkwĩthĩĩte kwĩna nzaa nene, nĩngũkũlya silikalĩ ĩla yĩvo wĩthĩe nĩyosa ĩtambya ya kũvikĩa mwene nthĩ wa kawaita, nĩ kana wĩthĩe andũ maitũ nĩmatetheesw'a kwa mĩvango ya lĩu. Na Ngai ethĩa akatũtethya tũkwate kĩvĩla, tũkethĩa tũtonya kũneenea andũ maitũ kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte. Ĩvinda ya nzaa yavika tũineenaa, na ĩvinda ya mbua yavika tũkwencourage andũ maitũ sana, nĩ kana wĩthĩe nĩmavanda ĩvinda ĩla yaĩlĩte, na movanda kwa wingĩ nĩ kana makwate lĩu wa kũtosha. Kwa masyĩtwa, nĩtawa Doctor B Kavindu, nĩ MP candidate wa Mwingi Central Constituency. Nĩũngamĩte ta independent candidate, na nĩtũtembeete kĩla ward katika constituency yitũ, na kĩndũ kĩla twonete mũno andũ maitũ, thĩna ũla mũnene menaw'o nĩ nzaa, nũndũ wavika wĩthĩa ve na iveti syũkwĩa ona syĩnaya kĩndũ, mheshimiwa, tũmanzĩe kĩndũ. Kwoou ũndũ ũsu naw'o nũtũkũnĩte mũno. Kwa masyĩtwa makwa nĩtawa Doctor Stephen Mbayo wa Kimwele, kuma Kivu Ward, independent candidate. Ũmũnthĩ nĩtwakomana na IEBC, tũtavw'a mĩvango ya ũkũni wa kura ũla tũkwĩyũmbanĩsya wa taliki 9 mwei wa 8, 2022. Kĩla ngwenda ũweta nĩ kana nĩndĩ na campaign syakwa kĩla vandũ, nĩndĩ na kũkomana na ene nthĩ. Kwĩna yũa yingĩ, kwĩna nzaa mbingĩ mũno. Nĩtũkũlya serikali ĩtetheesye ĩthĩe nĩete lĩu kũu mĩsyĩ. Ĩthĩe masukulu nĩmanengwe malĩu nũndũ syana ona kĩlasinĩ siũtonya kũsoma nĩ kũkoma nũndũ wa nzaa. Ĩthĩe nĩtwete, etha no matũnge school feeding program ĩla yaĩ vo tene, ĩthĩa nekava mũno. Na nalika katika county assembly, tũkaseũvya mĩtalatala na policies ila syelekele ũĩmi mũseo na ĩthĩe lĩu nĩwoka katika kaunti yitũ na andũ mekĩkĩwa na yũa yingĩ vitu kĩla ĩvinda. Kwa masyĩtwa nĩtawa James Musyoka Mboti, kana Mauta. Nyie nĩ candidate wa kyama kya UDA vaa Mwingi Central Ward. Kyakwa kĩla ngwenda kũkũlya nĩ serikali, asa oyu ĩvinda yĩĩ ya nzaa, wĩthĩe nĩyamanzĩa andũ maitũ lĩu, kana ũndũ ĩkũmeka, nĩkwĩthĩa andũ maitũ oyu tũtwĩte kũĩ mbua katika myaka ĩsu yathela, karibu myaka ĩtatũ kũte mbua, na andũ maitũ mena nzaa mbingĩ mũno. Kwoou tũkũlya serikali ĩmamanzĩe lĩu andũ maitũ, na ngyasya nyie ta mũtongoi, tondũ nĩsĩ andũ ma Mwingi Central Ward nĩmonyuva. Nyie ngahakikisha kĩla primary school yonthe ĩla yĩ within Mwingi Central Ward inasukumĩsya syana sikwate lĩu masukulu. Nĩkwĩthĩla kĩsomo vate kĩndũ, ĩvu ĩte kĩndũ, kĩsomo kĩlika kĩongo. Kwoou nyie mbaitũ nĩkũlya kwa ndaĩa andũ maitũ, wananyuvwa kĩndũ kyawa kya mbee kwĩka, ĩkwakĩsya syana sitũ masukulu syĩna malĩu. Wĩthe isyavũna. Vile wasisya kana ka masukulu maitũ, primary, secondary, asu vile vile, sukulu isu syana sitũ siũsoma. Nũndũ kana kauma mũsyĩ kaĩte, koi sukulu kaĩte, na kwĩsa kwĩthĩwa na kĩsomo kĩkathi nthĩ. Kũu kwĩthĩa twĩ na nzaa, katika masukulu ĩkachangia kwĩthĩa syana sitũ itaeka nesa. Kũu nĩwetaa ona metheesya mũsaada wa lĩu kũla kwĩ community, mũno mũno nĩmasisya na masukulu, primary, secondary, ona colleges, masisye kwĩthĩa nĩmasisya nĩ kana wĩse kwĩthĩa nĩtwokĩlya kĩsomo kitũ. Kwa w'o, kwĩna nzaa, kĩsomo kitũ kĩũkĩla. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma Mwingi kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Ene ngalĩ sya ũkui yu nĩmeũlasimĩka kwĩkĩa ngalĩ syoo mĩtambo myeũ ya kũola kũsemba kwa ngalĩ kana speed governors ta nzĩa ĩmwe ya kũolanga mbanga lelũnĩ ila syĩkinyĩte mũno. Ũu nĩ ĩtina wa kĩkalo katĩ wa ene ngalĩ ithi ala mekĩaa mĩtambo ĩsu na maovisa ma silikalĩ kĩsionĩ kya Ruiru kauntinĩ ya Kiambu, vala mavikĩanie na wĩw'ano ngalĩ syonthe sya akua na maloli mekĩwe weũ mĩtambo ĩsu Kenya yonthe, vala kwĩanana na mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya kwĩkĩa mĩtambo ĩsu Edward Gitoga, nĩ kana vaa Kenya andũ vakuvĩ 30 nĩmekwasya mathayũ moo kĩla mũthenya kumanwa na mbanga sya lelũ. Very high numbers. It has hit the mark of 30 people dying every day. We are very, very much concerned that the vehicle we deal with, that is the PSV, the trucks, and all vehicles exceeding 3048 kg, we want to do a recall. All of them, a recall for free. They must go back to the vendors for verification and making sure that the speed governors are working, transmitting and limiting the speed. And all vehicles that has been fitted with the speed governors to go back to the vendors. The vendors have been made to do the fitting centers. They are all across the country. So go to your nearest vendor or where you fitted the speed unit, and then it will be rechecked for free. We are doing it for 1.5 months. It will be for free because we know once we limit the speed on our vehicle with the very good loads we have, we will bring down the carnage. Number two, we are in collaboration with the NTSA. We have held a meeting with them on Friday, on Thursday, and we agreed that they are going to write to individual SACCOs, they are going to write to the truck owners, and we also, we are not stopping here. With the new gadget which we have and the standard, nobody can tap with the speed governor. Nobody can put a switch because the standard is very clear. If you tamper with it, it should report. That is why we have agreed here that limiting is number one and transmission being second. That anything happening on that gadget should transmit to the vendor and transmit to NTSA. Ĩtina wa ũng'ei wa tũmota mũsyĩnĩ wa Masakũ, na mũno mũno ila inenganĩtwe kwa mĩkovo kũendeea kwĩkathĩĩa, yu mwene kĩvĩla wa atwai ma bodaboda mũsyĩnĩ wa Masakũ na mawĩthyũlũlũko Allan Mũsembi nĩwenda mĩvĩa ya ũseseei kwĩka ũkunĩkĩli wa mĩtũkĩ na kũmosea matambya ma kĩmĩao ala meũkwatĩkana na mavĩtyo ma ũng'ei ũsu. Kĩko kya oyu mĩtũkĩ nĩ vala mwanake ũmwe kuma Mũmbũnĩ ya ĩũlũ kĩsionĩ kya Kasinga waisye mota yake vala yu ũendee kwĩkaĩla maovisaa ma volisi kũmũtetheesya kwĩka ũkunĩkĩli. Aitũla mũtĩ kambunĩ sya ila syĩthĩĩtwe inengane tũmota tũũ kwa mĩkovo nũndũ wa kũema kwĩthĩwa na walany'o mũseo wa kwĩka ũkunĩkĩli. Mekĩa truck yoo, mũndũ ongele mbesa ingĩ ekĩe truck yake, wĩse ĩthĩa wene mota yaku, na watw'e mamiene. Nũndũ nzĩa ila siendee nĩ nzĩa sya ũng'ei, nĩ nzĩa tũũsielewa, na kala kangĩ ndĩkũlya nĩ kwa isese isu sya volisi, nũndũ anake amwe no kwĩthwa mayia nza, meona mĩvango na andũ. Mũndũ athi ũripoti onake saa imwe akamba ĩkĩwa nthĩnĩ kenda tũkwate ũkweli tũmanye kambunĩ nĩ kĩng'ei kya kawaida kana nĩ kambunĩ yũie, nũndũ yu nĩ kĩndũ kĩthĩwe kĩ too much. Na nĩtwona yĩo nzĩa ĩmwe ya kũũmĩsya mũndũ wa bodaboda, akaĩva deposit ya 15,000, ataĩminĩte kyumwa kĩmwe kamota kakoswa kakaĩ katũngwa ndukanĩ ĩngĩ katewa kwa faida. Ethe ti ũu ĩngĩ, kakoswa aminĩte kũĩva, kakatũngwa showroom, kakatewa bei o wa kũthrota, 50,000, 60,000. Na vau mũndũ wa bodaboda saa isu aĩvĩte zaidi ya silingi 300,000. So vena woo, vena kũũmĩany'a, na watu credit ĩmavikĩe kana tutaacha kufanya biashara na wao kama hawatabadilisha usalama wa pikipiki ambazo wanakodi watu wa bodaboda. Kwa tũmota, nĩ ndeleva wa kamota, Na yu nĩthĩiwe na kĩthĩo kĩngĩ, wĩoo nĩkililye nenũka nĩia kamota kakwa vala nĩiaa. Nendete osa kamota kakwa nĩ wĩa nĩneethĩla kothiwe. Na naseng'a mũno nũndũ ndinakethĩa, o na atũi namakũlya mambĩa mainona kamota kakwa. Na naumĩla na isoko nakũlĩlya, nooka nathi vaa kwa chairman witũ naelesya, naripoti volisi kana kamota kakwa kothiwe. Na inauma, nĩ kũuma mũno nũndũ aũme aa maitũ ĩtwenda mokĩle. Ĩla tũnonie syoka tũnaisye aũme maitũ ĩmekũkĩla, yu mekweka kũandĩkwa, lakini wĩkilyo wamina kwĩva ũkatw'ĩka mũthũkũmi ĩngĩ, wĩ ũneeka kamota. Yeah. Mũsyaĩĩsya, vau nĩvo twavika mũthya wa vilingi witũ wa maũvoo. Tũkomane saa 3:30 syavika, nĩendee na kũmanyĩthya. Nditũngĩa mũvea onthe ala maĩlya vilingi wa maũvoo mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Wĩ nakwa Veronica Syombua na Sharon Ndinda nĩwe wetha itwalĩle maũvoo maitũ kwa nzĩa ya meko. Kwa oyu, tiwa nesa.